Theo gió mây trôi lững lờ, em ngồi em hát vu vơ một mình. Chiều nay thành phố nhiều lá mê bay, rộn ràng em hát khúc yêu thương đời, cho dấu yêu về ngập con phố quen. Mưa về trên phố, mưa qua hiên nhà, mơ màng nghe tiếng lá rơi bên thềm. Giọt mưa tia tách đường phố thanh thang, tình nhân đôi lứa chú chân bên đường, đâu đó thoáng đưa tình khúc êm đềm. Sài Gòn dấu yêu ngày thơ, Sài Gòn ước mơ ngày sau, chiều công viên ghế đá lá vàng rơi. Sài Gòn nắng đẹp nên thơ, Sài Gòn gió chiều như mơ, bên sông dài chờ đợi bao ước mơ. The number of disasters driven by climate change, such as floods and heat waves, have increased by 5 times over the past 50 years. Such disasters have killed more than 2 million people and cost governments $3.64 trillion since 1979. A United Nations agency reported the findings Wednesday. The World Meteorological Organization, WMO, says its atlas is the most complete examination ever of death and economic losses from weather, water, and climate extremes. The agency looked at about 11,000 disasters that took place between 1970 and 2019. They included major catastrophes such as Ethiopia's period of extreme dry weather in 1983. The drought killed more than 300,000 people and was the single most deadly event the WMO looked at. Also included was Hurricane Katrina, which struck the United States in 2005. That disaster was the most costly included in the report, with losses of $163.6 billion. The agency said the growing number of major disasters was due to both climate change and improved disaster reporting. WMO Secretary General Petri Talash told reporters Wednesday, "Thanks to our early warning service improvement, we have been able to have a decrease of the casualties at these kind of events. But the bad news is that the economic losses have been growing very rapidly, and this growth is supposed to continue." The report's findings add to evidence that extreme weather events are becoming more common due to climate change. Costs from these events also rose from $175.4 billion in the 1970s to $1.38 trillion in the 2010s. While disasters became more costly and common, the yearly death toll has fallen from more than 50,000 in the 1970s to around 18,000 in the 2010s. Such findings suggest that better planning efforts are working. The WMO hopes the report will be used to help governments develop policies to better protect people. More than 91% of the 2 million deaths occurred in developing countries, the report said. The report noted that only half of the WMO's 193 members have complex early warning systems. It also said that severe gaps in weather observations, especially in Africa,
we're making early warning systems less effective. Mami Mizutori is head of the UN Office for Disaster Risk Reduction. She urged the world's major economies to help hard-hit developing countries pay for warning systems and risk modeling. I'm Ashley Thompson. Theo gió mây trôi lững lờ, em ngồi em hát vu vơ một mình. Chiều nay thành phố nhiều lá mê bay, rộn ràng em hát khúc yêu thương đời, cho dấu yêu về ngập con phố quen. Mưa về trên phố, mưa qua hiên nhà, mơ màng nghe tiếng lá rơi bên thềm. Giọt mưa tí tách đường phố thanh thang, tình nhân đôi lứa chú chân bên đường, đâu đó thoáng đưa tình khúc êm đềm. Sài Gòn dấu yêu ngày thơ, Sài Gòn ước mơ ngày sau, chiều công viên ghế đá hoa vàng rơi. Sài Gòn nắng đẹp nên thơ, Sài Gòn gió chiều như mơ, bên sông dài chờ đợi bao ước mơ. Theo gió mây trôi lững lờ, em ngồi em hát vu vơ một mình. Chiều nay thành phố nhiều lá mê bay, rộn ràng em hát khúc ca yêu đời, cho dấu yêu về ngập con phố quê.